Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕ абоны эфиры. Республикӕйы дарддӕр дӕр уагъд цӕуы вакцинаци. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у коронавирусы ныхмӕ вакцина скӕнын. Авдуӕнгыл коммуникацитӕ ивд фесты. Фӕндагаразджытӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц асфальт ӕвӕрынмӕ. Стыр спортивон цау уыд Цъинагары хъӕуы. Фыццаг хатт дзы уагъд ӕрцыд республикон турнир шахматтӕй. Республикӕйы коронавирусыл баст уавӕр ис медикты хъусдарды бын. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры цы рынчынтӕ ис, уыдон исынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Коронавирусы инфекциимӕ баст уавӕр куы фӕкарздӕр уа, уӕд цы мадзӕлттӕ ист цӕудзӕн, уыдон фӕдыл план цӕттӕ кӕны Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр ис хъусдарды бын, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан. Все те, кто находится на стационарном лечении в профильном отделении, находятся под наблюдением, препараты медицинские в полном объеме, кислородное обеспечение проводится в случае необходимости. Специалисты знают, что делать. Хуссар Ирыстоны вакцинаци дарддӕр дӕр уагъд цӕуы нывӕзтмӕ гӕсгӕ вакцина ис фаг. Республикӕйы цӕрджытӕй прививкӕ чи скодта, уыдон дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгты ӕмрӕнхъ Уӕрӕсейы территорийыл цӕуынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цифрӕон гӕххӕтт кодимӕ сӕ бон райсын уыдзӕн паддзахадон лӕггӕдты порталыл вакцинаци рацӕуыны фӕстӕ. В данный момент мы выдаем сертификаты, где прописаны все необходимые данные. Централизованно эти данные мы передадим в Северную Осетию, и там через вот специализированные порталы они будут подгружены вот в эту систему. И те, кто провакцинировался в Республике Южная Осетия, получат российские эти QR-коды. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уынаффӕтӕ ныридӕгӕн дӕр райста Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Ныр прививкӕ скӕнын йӕ бон у антителатӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн дӕр. Те, у которых обнаружены антитела и есть желание провакцинироваться, мы их провакцинируем. Я напоминаю, наш принцип вакцинации – это безопасность в первую очередь. Наниты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг бонты фӕфылдӕр вакцина саразын кӕй фӕнды, уыцы адӕймӕгты нымӕц. Министр ма бамбарын кодта, медицинон кусджытӕй прививкӕ чи сарӕзта, уыдон нымӕц бирӕ кӕй нӕу, уый дӕр. Мы в вакцинации исходили из того, что желающий не должен иметь антител. Но так как у нас подавляющее большинство сотрудников медицинских переболело, они все еще сохраняют там определенное количество антител. Мы их не прививали. Это не связано с отсутствием желания. Это связано с объективными причинами. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, республикон бирӕпрофилон медицинон центры профилон хайады стационарон рынчынтӕ сты дохтырты хъусдарды бын, зонынц, куыд архайын хъӕуы семӕ. Министр ма радзырдта коронавирусы инфекцийы ныхмӕ сӕ зӕрды цы мадзӕлттӕ райсын ис, уыдон фӕдыл дӕр. Я, как руководитель ведомства, планирую введение ограничений в виде ношения средств индивидуальной защиты на территории профильных учреждений. Но этот вопрос коллективный, это решение коллективное. Это решение коллективное, поэтому все это будет обсуждаться и не в одностороннем порядке. Дунейы коронавирусы уавӕр нӕ нымӕг кӕны 12 июнӕй Мӕскуыйы бакӕндзысты ног карантинон мадзӕлттӕ. Кусджытӕн сӕ 30% ракӕндзысты дӕрддзӕгон хуызмӕ. Ацы нымӕцмӕ нӕ хауынц вакцина дыккаг компонентӕй прививкӕ чи скодта, кусджытӕй 65 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы ӕмӕ алыгъуызон уӕззау низтӕй рынчын чи у, уыдон. Плитьяна Суситы Марианна Куцты Рауль Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз арӕзт ӕрцӕудзӕн авд уынджы. Сӕ фылдӕрыл баконд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны куыстытӕ ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц асфальт кӕнынмӕ. Куыст цӕуы горӕты уынгтӕй цалдӕры асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Кусджытӕ архайынц уынгты цъыфӕй, рыгӕй ӕмӕ уымӕладӕй асыгъдӕг кӕныныл. Уый фӕстӕ ӕрывналдзысты уынгтыл асфальт ӕмӕ бетон ӕмхӕццӕ ӕрмӕг ныккалынмӕ ӕмӕ йӕ сфидар кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн уал авд уынгыл дӕр конд ӕрцыдысты коммуникацион хызӕгтӕ раивыны фӕдыл куыстытӕ. Ӕрмӕстдӕр ма дыууӕ уынгыл кусынц паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсы» кусджытӕ. Уыдон кусынц газы хызӕгтӕ арӕзтадыл. Кусджытӕ кусынц мӕнӕ Хасы фӕндагыл дӕр, ай даргъ фӕндагон бирӕ куыстимӕ. Ам нӕ мӕнӕ ерын кӕм байдыдтам кусын, уым нӕ уже ничуал джиздарын сымах. Байдыдтам ам кусыны тыххӕй. Фӕлӕ мирный лӕттӕр хъуамӕ кӕронмӕ сӕ куыстытӕ фӕуой, опрессовкӕйӕн саразой сӕ трубӕнмӕ, уырдӕм дӕр бахицыстӕм. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ кусынц Хеиты хъӕуы сӕйраг фӕндагыл. Ныры рӕстӕджы уыдон амайынц быцӕу ссис. Куыстытӕ ма конд цӕуынц ӕндӕр уынгтыл дӕр. Кусӕм цыппар уынгыл. Уыдон сты Шавлуховы уынг, Плехановы уынг, мӕнӕ Хейт, Московский уынгмӕ, переулок Натовская уым байдыдтам кусын. Куыстытӕ джы кӕнӕм, кӕмдӕр мӕнӕ ам байдыдтам ашы уынгыл, Московскийыл байдыдтам кусын уже ӕртӕ боны размӕ. Мӕнӕ подпорный кулджы ис, мӕнӕ трактор экскаватор кӕм къахы, уым подпорный кулджы ис. Уый уже сӕттӕ кӕнын байдыдтам подпорный къулы бынат. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой марты мӕйы райдианы. Арӕзт ӕрцыд проектон-сметон документаци. Уый фӕстӕ паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны куыстмӕ. Фӕстӕдӕр та ивд ӕрцыдысты электроэнергийы ӕмӕ газы хызӕгтӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ куыстмӕ ӕрывнӕлдтой фӕндагон службӕтӕ. Фӕндагаразджытӕн бантыст дзӕвгар куыст бакӕнын. Сарӕзтам ВМК-йы уже сӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй сывӕрӕм лоток ма опоротӕ, цӕмӕй сывӕрӕм, ма стӕй уже бордюртӕ дӕр сывӕрдзыстӕм, уже дӕр сӕ куыст. Плеханова ма, Шавлухова мӕнӕ уже гыццыл ма ӕрхӕмӕ уже асфальт ма сӕттӕ уыдзыстӕм, и примерно в течение недели уже под асфальт уыдзысты сӕттӕ. Мӕхъиты Симоны ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры рӕстӕджы асфальтуадзӕн заводы конд цӕуынц капиталонӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕппӕт куыст бакӕнын сӕ зӕрды ис июлы фӕудмӕ ӕмӕ августы мӕйы фыццаг ӕмбисты ӕрывналдзысты уынгтӕ асфальт скӕнынмӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Культурӕйы министрады цыртдзӕвӕнты хъахъхъӕныны хайад хыгъд радта бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, республикӕйы кӕй ссардӕуыд 1400-йӕ фылдӕр цыртдзӕвӕны. Уыдон сахуыр кӕнынмӕ цымыдис кӕнынц фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ. Цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕг Табуты Нелли банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстуат йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ стыр куыст бакодта республикӕйы территорийыл цыртдзӕвӕнтӕ сахуыр кӕныны фӕдыл. Ныры онг ссардӕуыд 1400-йӕ фылдӕр цыртдзӕвӕны, кӕцытӕн ис егъау историон, архитектурон ӕмӕ культурон нысаниуӕг. Где-то обновление идет, где-то наоборот памятники приходят в негодность, и все это надо фиксировать и вести вот такую вот работу. В списке памятников Южной Осетии было всего 600 с чем-то памятников. Сегодня они перевалили за 1400, не считая археологического реестра, это вот наш археологический реестр. И это заслуга вот моих сотрудников, наших мониторингов, наших поездок. Табуты Нелли раразмӕ кодта историон, архитектурон ӕмӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй паддзахадон программӕ саразыны хъуыды, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр паддзахады ӕрдыгӕй ӕххуыс ратдзӕн хорз фӕстиуджытӕ. Зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у мыггӕгты мӕсгуытӕ ӕмӕ ӕндӕр цыртдзӕвӕнты сӕрмагонд гоймӕгты ӕххуысӕй сӕндидзын кӕныны хъуыддагмӕ лӕмбынӕг хъусдард аздахын. Для того, чтобы объекты культурного наследия Южной Осетии стали привлекательны, сослужили нам службу как объекты туризма, остались нашим потомкам как объекты, говорящие о нашем культурных достижениях, необходимо реорганизовать нашу работу, сделать ее более сильной. Но для этого нужна необходима государственная программа. Вот мы работали, и у нас есть предложение по этому поводу. Представить на рассмотрение правительства государственную программу сохранения объектов культурного наследия Южной Осетии. Цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады кусӕг Плиты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ рӕстӕг Гуырдзыстоны оккупацийы бын территоритыл цы историон, архитектурон ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕ уыд, уыдон ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. 2010 азӕй фӕстӕмӕ хайады кусджытӕ ногӕй зилынц республикӕйы территорийыл цыртдзӕвӕнтыл. Димерское ущелье изучалось около 3-4 лет. То есть первый поход был совершен в 2011 году. Поход длился около 8 дней. 8 дней практически каждый день, ну, мы не смогли просто полностью его охватить. Второй поход был уже через год, уже в 2012 году. Тогда посетили левобережье, в основном изучили левобережье реки Чсанду. И третий поход был уже добивающий, полностью Димерское ущелье тогда уже добили. У нас на сегодняшний день могилы героев Советского Союза. Это наше наследие историческое. Очень много еще работы у этого отдела. То есть одни памятники, это понятно, да. Понятно, мы смотрим, изучаем, вопросов нет. Но ведь вот эту часть тоже нельзя закрывать. На сегодняшний день мы ни разу не обратились в ЮНЕСКО для того, чтобы мы могли доказать и показать всему миру, чем мы богаты. Мы богаты многоголосием, мы богаты удивительным танцем, молитвой, мы богаты всевозможными культурными объектами и наследием, о котором мы можем говорить. Зонад-иртасӕн институты директор археолог Гаглойты Роберт банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны цыртдзӕвӕнтӕ сахуыр кӕнынмӕ цымыдис кӕнынц фӕсарӕйнаг археологтӕ дӕр. Фарон республикӕмӕ ӕрцӕуынвӕнд кодтой немыцаг, французаг ӕмӕ япойнаг археологтӕ, фӕлӕ сӕ коронавирусы пандемия бахъыгдардта. Вот на сегодня у меня 27 пунктов, куда можно поехать и копать ждать Сочи. Ну, кого послать? Алынмӕ, вот нӕхӕдӕг сӕмбӕлдӕн, мӕнӕ Нелли Георгиевна мне не даст соврать. А он же бирӕ за последние 3 месяца 60 разынди. Мы нӕхӕдӕг сӕмбӕлдӕн, начинаем там препарацию делать. Гаглойты Роберт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цӕрджыты дӕр бацымыдис кӕнын. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ хъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Уыдон фӕцыдысты аттестацион къамисы уӕнгты зӕрдӕмӕ. Дипломон куыстытӕ уыдысты национ тематикӕйыл. Цхинвал Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕнын у ахуыры азы хатдзӕг. Аттестацион къамисы размӕ рахастӕуыд фондз куысты. Туджджынты бафидауын кӕнын, афтӕ хуыйны Кокойты Батырбеджы дипломон куыст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы темӕ уый раджы равзӕрста, уымӕн ӕмӕ нымайы, нӕ адӕмы историйы уый кӕй у иууыл ӕвзӕрдӕр рӕстӕг. Эпоха, в которой честь и обычаи стали превыше всего. К сожалению, кровная месть также является частью нашей истории. Она стала причиной исчезновения многих фамилий. В своей работе я постарался изобразить символ мира – меч, воткнутый в камень, знаменующий примирение кровников. Козаты Сосланы куыст «Зӕронд хид» арӕзт ӕрцыд сойджын ахорӕнтӕй. Ныр зӕронд хидыл цӕуы бирӕ дзырд. Мах не ппӕт дӕр зонӕм, йӕ ныпырх кӕнӕ среставраци кӕныны фарсты фӕдыл дзырд кӕй цыд хицауады ӕмвӕзадыл дӕр. Я хотел запечатлить этот момент, чтобы он остался в памяти. И хотел бы, чтобы он был, как бы, остался в истории Осетии. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ӕппӕт куыстыты дӕр размӕгонд кӕй ӕрцыд национ тематикӕ. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ фылдӕр скодтой Ирыстоны ӕрдз, культурӕ ӕмӕ фенддаг бынӕтты нывтӕ. Работы выполнены в разной стилистике, но тема одна, и, можно сказать, одна и та же. Все хотели показать родной край, родную природу, но были и натюрморты, были и портретная живопись. И это говорит о том, что вот дети стараются, студенты стараются найти себя в разных жанрах, в разной тематике. Это еще раз говорит о том, что художественное училище не стоит на одном месте, они продвигаются дальше. Ӕппӕт куыстыты дӕр аттестацион къамис банымадта иттӕг хорзыл. В ходе вот защиты я обратила внимание, что у всех педагогов есть вот такое доброе отношение к своим подопечным, да, и это очень радует. Я заметила, что все дети у нас хорошие и правильные, на правильном пути. Абон та ногӕй сфӕндараст кодтам нӕ хъӕбулты ног сӕрдмӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг ахуыргӕнджытӕ чидӕриддӕр балӕггад кодта се хъӕбултӕн сӕ зонындзинад нӕ хӕлӕгӕй чи балӕвар кодта. Хъыгагӕн ахӕм уӕззаудзинӕдтӕ уыди аз алчидӕр зоны вирусы тыххӕй ӕмӕ иу азы бӕрц рауагътой нӕ студенттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ бус уыдис семӕ бакуыстам. Дипломон куыстыты бахъахъхъӕныны рӕстӕджы аттестацион къамисы уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, азӕй-азмӕ студентты куыстытӕ кӕнынц цымыдисондӕр ӕмӕ мидисджындӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Цъинагары уагъд ӕрцыд республикон турнир шахматтӕй. Поселочы ахӕм масштабон ерыстӕ спорты ацы хуызӕй уагъд цыдысты фыццаг хатт. Спортивон бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд Цъинагары поселочы. Республикӕйы спортивон историйы фыццаг хатт уагъд ӕрцыд республикон турнир шахматтӕй. Ерыстӕ сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны шахматты федераци, шахматон скъола «Белая ладья» ӕмӕ Хуриты Гиви номыл Цъинагары астӕуккаг скъола. Хъӕзтытӕ уагъд цыдысты культурӕйы хӕдзары. Турниры стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодта, шахматтӕ чи уарзы, уыдонмӕ. Ерысты хайад райстой 34 спортсмены. Уже было достаточно мероприятий, и в прошлом году тоже, но все они проходили в городе. И мы решили, что необходимо шахматы приносить в районы тоже. И вот это первое мероприятие, где Федерация шахматной республики, шахматная школа «Белая ладья» и средняя школа Цъинагара решили провести вот это мероприятие. Мы и раньше видели, вот когда общереспубликанские мероприятия мы проводили по шахматам, какие талантливые дети у нас в районах. И у них, к сожалению, по сравнению с нашими городскими детьми, меньше возможностей участвовать в подобных мероприятиях. И поэтому мы решили вот первое пробное такое мероприятие провести здесь. Тем более Ласко Гивевич, он тоже поддержал нас в этом плане, в плане организации мероприятия, он однозначно согласился. И мы видели, насколько талантливые дети к нам приезжали из Цъинагара. И вот для них, а также для детей нашей шахматной школы из республики тоже мы решили провести вот этот турнир. Дальше в другие районы республики тоже будем привносить шахматы, проводить шахматные мероприятия. А вот этот турнир, который вот сейчас прошел в Цъинагаре, он в очень хорошей атмосфере проходит, и мы рассчитываем, что он станет традиционным. Ерысты хайадисджытӕй алчидӕр тырныдта йӕ курдиат равдисыныл ӕмӕ афтӕмӕй уӕлахиздзӕутты ӕмӕ призерты нымӕцмӕ бахауын ӕмӕ республикӕйы спортивон историмӕ йӕ ном бахӕссыныл. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг уыд Гӕбӕраты Ацӕмӕз. Ӕххуыс ын кодта Тыбылты Ирбег. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ турниры хайадисджытӕ дих уыдысты дыууӕ кары къордыл. Кӕстӕр кары къорды хъазыдысты 12-азон кӕуыл цыд, уыцы шахматисттӕ. Хистӕр къорды та хистӕр къласонтӕ ӕмӕ студенттӕ. Ерыстӕм ӕрцыд шахматон скъола «Белая ладья»-йы къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Анна. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд турнир. Что у нас получилось провести, организовать такой вот красивый турнир сегодня. Я думаю, детям мы устроили маленький праздник. Для цъинагарских учеников это повод познакомиться с юными шахматистами из Цхинвала. Для цхинвальских шахматистов это повод увидеть такие красивые места, тоже познакомиться со здешними шахматистами. Я думаю, если бы не этот турнир, вряд ли они сегодня были бы здесь и радовались бы. Вот. Идея пришла нам в голову после того, как Ласко Гивич, директор Цъинагарской школы, привез детей в Южную Осетию. Они там очень хорошо показали себя на турнире, и мы решили, что теперь мы хотим к ним приехать в гости и тоже поучаствовать в турнире здесь. Огромная благодарность Ласко Гивичу. Они сделали все для того, чтобы у наших детей сегодня был вот такой вот красивый праздник. Партитӕ развӕлгъау акӕнгӕ кӕстӕр кары къорды финалы фембӕлдысты Джыккайты Артур ӕмӕ Тыбылты Алана. Хуыздӕр архайдта Артур ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Алана та ацыд дыккаг бынатыл. Пьедесталы ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ та схызт Тыджыты Арсен. Хистӕр кары къорды финалы фембӕлдысты Бибылты ӕфсымӕртӕ Марат ӕмӕ Алан. Хъазт фӕцис ӕмхуызонӕй, уымӕ гӕсгӕ адих кодтой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынат. Ӕртыккаг та ссис Цоциты Ацӕмӕз. Мӕхи цы хъуыды кӕнын, цинагар уагъд никуы рцыдис. Камерон равдисте, ӕвдисӕн скъола шахматы школа. Сӕ директорӕн дӕр. Фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын сывӕллӕттӕ кӕй зӕгъын ӕмӕ уӕлдай бузныг фӕнды сӕ ныййарджытӕ зӕгъын, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты ахӕм дард фӕндагыл кӕй нӕ фӕзивӕг кодтой, кӕнӕ сӕхӕдӕг дӕр семӕ сты бирӕтӕ. Ӕз уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъы мӕнӕн нӕ хъӕбулмӕ дӕр. Спортивон бӕрӕгбоны фӕлгӕтты ма ӕвзонг спортсментӕн фадат уыд шахматты федерацийы президент Саулохты Георгимӕ ахъазын. Георгийӕн иу партийӕн лӕвӕрд цыд минут, йӕ ныхмӕлӕуджытӕн та фӕйнӕ фондз минуты. Хуыздӕр чи ахъазыд, уыдон хорзӕхджын цыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты ерысты хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ та райстой кады грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлды эфиры.